Poésie bretonne qui m'a touché. J'espère que vous aussi. Parce que moi je suis pas breton, mais je trouve ça quand même très beau. J'y vais. Bretagne est univers. Quelle est donc cette race aux grands yeux de mystère, aussi nombreuse et pure que l'oiseau dans l'air? Un de ces gars sur chaque mode de la terre, un de ces gars sur chaque lame de la mer. Elle fut, cette race, la première, avec son air sacré de descendre de Dieu. Elle a gardé la foi sainte de la lumière, en son cœur analogue à la braise du feu. Elle partit les lys sous les coques de l'aurore, annonce l'ange d'or à notre espoir humain. Pour atteindre le ciel de son hymne sonore, elle muait en mots les cailloux du chemin. On la nommait l'ancienne à la coiffe innombrable, épanouissement d'ailes sur ses cheveux. L'ancien accompagnait l'épouse incomparable et menait le long peuple émané de leurs vœux. Elle avançait, un rêve en fleurs sous la paupière, entre ses bras les boucles de l'humanité. Cependant qu'il laissait une géante pierre à chaque étape faite dans l'éternité. Parvenus à la fin de l'ambulante histoire, en un pays de chênes courbés par le vent, ils se sentirent dignes de ce promontoire où régnaient les dragons et le rythme émouvant. Ayant calmé leur soif au sein frais de la pomme, ils creusèrent la grotte du premier sommeil. Ensuite, ils se vouèrent au destin de l'homme, et Rouet naquit en hommage au soleil. Cette race épandait l'éclatante harmonie, qui coulait de son âme ainsi que d'un moulin. Elle engendrait, de par son multiple génie, le chaste Perceval après l'ardent Merlin. Un jour, elle dressa la noble table ronde, où les héros, assis splendidement autour, buvaient le sang magique de la beauté blonde, en le métal béni du Graal de l'amour. Elle sculpta dans le granit un fier domaine, où les âmes venaient s'allaiter de candeur, et les barres éparses de l'allégresse humaine alimentaient leur gloire à sa vieille splendeur. Elle eut des rois, elle eut des saints, elle eut des fées, elle émit des chefs-d'œuvre au constant devenir. Chère à la France où ses légendes sont greffées, la dame de sa proue sourit à l'avenir. Cette tribu débordante enfin de sa nature, elle trouva chétive la place du nid. Alors elle s'en fut, au gré de l'aventure, inventer des foyers à travers l'infini. La qui, tel un soc, laboure la tempête, et des îles jaillissent du monstre béant, la blonde nef semblable à la colombe en fête, avec son rameau vert qui fleurit le néant. Il ne le suffit plein de distiller l'oracle et d'accroître le globe au jeu des timons. Elle insère l'esprit de son propre miracle, à même la matière des bois et des monts. Voici le coffre aux joies, le clocher, le calvaire, et l'auguste fontaine au limpide présent, après l'enchantement créé par le trouvère et le prince des mers, celui de l'artisan.